Biyag ti tao. Naimbag ngal daw kada tayo amin. Itagon daway, sagutan da kayo iti sabalimanan apakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Ne, adda magkarkarpintero dita sango ti balay da parilan daw. Ha? Dumaga sa mambit dita. Parilan daw! Nay, Mari Elsie, si kamot kayam. Anya day tay patpatakderyo dita sango balayo? Basit man a laundry shop, Mare. Basi nga, nagdakkel man eh. Padasin ni mamitag patakder iti laundry shop. Ay na, imbag man pare. Ay, talaga saan na malapdan ti panagduras ti biyagyaw? Nagadun ti business yaw. Parabor ni Apo Diyos da kita, Mare. Ha? Bunga siguro da ito iti panagtultulnog mi iti Apo, Mare. Nay, naimbag kayo pare. Ay na, aramidam nga mintay kanayon nga ibagbagamikin ka, Mare. Ha? Makimisa kayo mga mina. Awam nga rod oras pare. Ay na, ikanyo mo ti Diyos iti panawon na May salangal daw, tikid-kid dawon na nga ipaay tayo kinkwana. No agtulnog tayo kinkwana, kit aramiden tayo dagiti pagayatan na, sumurot amin ti bindisyon kada tayo. Kasta ti kinaimbag ti Diyos, kada giti anak na, Mare. Apay, sigurado ka nga raw. Ano makimisa ka, bumanang ka. Ay, kastamot ti ibagbagan ni pare lando kanyak lakay. Oho, pat-pat yaw. Iso ka nung imasinso ti biyagda, takanayon da makimisa. Nga ta, apay nung makimisa ka, manabtuog nga tati kwarta iti sangwanam. Di ka mamamang pilosopo. Anya nga tano aramiden tatimbaga ni pare lando. Oho, lawang pamati mo dita. Saan nga amin ang makimismisa ka bumaknang? Isojak patsin na ita, bakay? Di kaya tasawan ni Lando nga anak ko, no agtulnog ka ni Apo Diyos, no aramidam dagiti pagayatan na, nalaka mapatgan dagiti kararag mo, barok. Ha? No kasta, nagkarkararag kayaw, nana? Wen, barok. Kararag, abuyugan mo't la iti kinagagat. Anya? Uray mang kararag ka, kararag no di mo mo't buyugan iti aramid. Awan serbina, barok. Ay, nakapapal kayo nga aming nana. Agasam na ita, adapay lugan yun. Kin adapay nagatang yun, napisto yay palingkay. Kin adapay yung laundry shop yaw, dito yung sango ti balay yaw. Parabor ti Diyos amin nagita bindisyon, barok. Ay, na yan. Apalang kayo, nana. Talagang sang agsuswerte kayo iti biyag Siyaks sa tayo malas at tao. Tanay salta kaklatan iti panaglaklakok iti balaw. Ay katag kararag ka, barok. Kararag mutlat puunan mi iti anak ko kay. Anya? Wen, barok. Ganti panagtultulnog me kan ni Apo Diyos. Ipakitam iti Diyos ti kinapasnak mong agserbi kan kwa na. Ta ipaay namut amin nakasapulam. Aglup-lupya sa bindisyon ti ipaay nantuken ka. Ay na, anak ko, dagituyan ti bunga ti kararag ta. Wen nanang, maragsakan tanayat unay ti Diyos kada tayo. Wen nga rod, kat masapul atong palan ta ti karita. Ano pumintas ti biyag ta, mangted ta iti tulong iti padata a tao. Wen nanang. Aginggat ka ba ilan ta ti tumulong iti padata a tao, aramiden ta anak ko. Wen nanang. Saan tayo bukutan ti grasya? Masapol mo't ang mangiranod tayo. Nay, papanan nyo nga agasawa, ingam mo makimisa, tatang. Padasin mo mamut ti makimisa. Ha? Ay kud, nasaya at launay tamapanunot yun ay ta, anak kaw. Kaintayon atatang.
Agkukuyog tayo na mapan makimisa. Uwin mo nga may tatang. Intayon na. No, bumaknang tayo may. Ha? Dayta kanukit ti puunan. Uno sikritaw. Naparilan daw. Iso abi maknang da. Ha? Kwa. Nasapaak ang nakimisa itay. Ay, kastaya tatang. Sige nga raw. Patuluyan mo intan Maladaw kami ni Jasimbahan. Intan lakay. Wan, intan ba kay? Tatang, kamay. Sige, anak ko. Nakaskas daaw. Itaaman pa ya makimisa na kiti agasawa. Nasaya at mutkiday. Sapay lakuma. Tagtultulo yan, tikas ta nga aramid da. Diyos ko nga adda sa dilangit. Agpakpakaasiak. Papinta sa mamot ti biyag may. Pabaknangan na kami man, Apo. Guminawa kumamot dun ti biyag may. Tapno saan kami nga agrigrigat. Kat magatang mimot amin na kay kayat may. Makapidot ak kuma iti balito, Apo. Adu ti kayat mi agatangan. Isa pang nga asim ka di Yaon da kami iti kinarigat ti biyag, Apo. Bumaknang kami kumamutan. Anya anak ko, kumusta tinapanam? Mayat nanang, naitad kon ti tulong tayo ti bahay ampunan. Nasayaat nga rod no kasta. Tapno saan laada ta ti mairano di ti bendisyon nga ipapaay ti Diyos kadata. Uwin nanang, nagmayat tirik na ti tumulong iti pada a tao. Wen kat ikararag ta iti Diyos, amata ginayon kumatisalon at ta. Tapno napigsatal at ta tumulong iti pada ta a tao. Dayta, agkararaga, mga agpaisa. Agparinto mga man, ang mga nabilbilag. Diyos ama ng asay. Ikan naman mo, iti swerte kasi iti kumpari kanilandap. Pangasim ka di, at pabaknangan nakmay, da kami iti asawa. Tapno mapadakal mi iti balay may. Makagatang kami iti lugan may. At pasikatan mi man, nagiti karoba may. Apo Diyos, agtultulnog kami making ka. Tadi Domingo kami nga umay makimisa. Isa pangasim ka di, Apo Diyos. Bumaknang kami kumamot tayo. Pangaasay. Anya mo, Gistel, mong agkararag itayan. Tumalangkyaw ka mga nakamulagat. Anya ting kararag mo ngay lakay. Ingkararag ko bumaknang ta? Ay, agpada ta nga raud. Ay, mano a Domingo na makimisa ta? Di nan sa mo dengdeng, ganyapo ti kararag tayo. Kaurayan talatan alakay. Ay, makabanog mo tagkararag jo. Kararag ta, kararag mapay ngay. Adan sa mo pagpaboran ti abaw. Ha? Agtintinulong tapay ngagkararag. Awampay mo nagbaliwan ti biyag ta. Ay, basta aguray ta alakay. Saan ta mapukawan iti namnama? Ay, kauwan na. Aganos tapay basay. Amang bahay. No bilang bumaknang ta, planok tagpautang. Anya? May mga minti kasta pagkwartaan. Dakdakkel ti kita. Agpautang ta, iti porsintuan. Ay na, agpada tagayam iti planaw. Pangbiitan nga minti kasta pagkwartaan lakay. Dagpautang iti porsintuan. Weng bakay. Ay, kanon to nga tapapat ganti kararag taya. Kaano adanggan ni Apaw. Wino, first come first serve nga ta, ti pa nagkararag. Naladaw tansa nga na nagkararag. Imun unang amang daparilan daw, bakay? Ay, wen siguro alakay. Tatang, kasapulak ti warta. Isu ang mabaling ka day. Itadyon tay tawid ko adaga, tay saldak. Anya, ay saan sayang no isaldam. Sana sayang ta sa kagtumulang. Anya pangusaram iti kwarta aya. Kwa, pag negosyo. Anya, naimbaga no sigurado masakam, anak kaw. Wang, napintas ang negosyo ti pampanunutan.
Iso nga itadyaw, titawid ka. Tapno, mausar ka. Ni, nakarubwat ka magaya man lakay. Mapanta makimisan. Sana nga umay. Si kalatan ti mapan makimisan ng magagag ka. Anya? May bayamon ta misa. Palsunto mo laray ta ngayon baga ni Parilan daw. Misa ta misa. Di ta mo la bumaknangay. Makabannog ti mapanagtugtugaw kas kadag parinto mga jay simba. Yung kalakag dadadali ti oras mo jay. Ay, sa bagay. Wen ngagpaiso. Intaki di makisugal. Barang iso ti antiswertita. Isugal taki di da ito salda ti daga. Ha? Nukas ka, naisalda mon. Kawin na. Sakpay. May met ti sugal. Pagbitan na ita. Sige nga raw, mabitla ang tagsukatak. Yaw! Ilsay, bakal, nangabak ta. Huwag nga rod lakay. Ala, kay maanta magayam tikas na pagkwartaan. Iso? Nalaing ka magayam ang makisugal lakay. Ay, kawin na. Kano dahi tatitalin ko ngayon patawid dahi dinanang ko. Diyak lang pakpakat kahit. Tawan ka nga ron pagtaya. Talent? Kitway. Talinto mo tinalay nga agsoksok. Kinalay nga total itinumiraw. Ay, agawit ang arudan ata mga no maipaabak mo tinabak ta. Sige, agawit ta. Agpasimple ka. Tapnusan data masiputan na giti kakadwata. Sigurado asan data palubusan no pumanaw tan. Aglibas ta, bakal. Ay na, nagpintas matento'y lugan niyo, baraw. Tay sapay nginginaan alugan day ta. Kituin na, nana. Kakaiso na nga day gatang. Katas ng sugal na ito, inana. Palso mo timbagayo day. Saan kami mo, tabi mak nang hindi nakimisa kami. Idin sardang miti makimisa ka ni baka. Iso may, ti panagbak ng may. Ha? Iso apalso, yung balakad yung kada kami, nana. Ay, saan ko nga ibagati kas dyan? No saan may napadasan, barok? Napadasan may ngaruring. Palso may. Sige na. Mapana ko, tanay. Maladaw ako niti papana. Mawaray, nabakbak ng kamay. Ngamda kayaw, nana. Papanamanan lakay. Inaldaw la rumwar ka. Kas iti sigod, Kadwak dagiti barkada ka manugal. Ingkam makipusta. Marang tsumambakitan. Ay nalakay. Ininutin na may bibos ti kwartata po iti kastang aramid mau. Ikararag mo ang mga bakak. Unay kamuting. Agtayak iti dakkalita. Tapno maisubli lagi iti naabak kanyak. Ay, di ta pala napatarimaan ti balay. Kundi pala nasa kadya insalda madaga. Ay na, masakan tulat ta. Kun maudi pa ito balay. Oray na damoy logan tan. Ingka mga may makisugal Barang mga abak ka. Basta di mo ipapaabak ka. Lalay nga. Tapno maisubli na gitin na ipaabak ka. Awanay. Naigumon kayo iti sugal iti asawam. Elsay. Ay, huwag nga rod tatang. Makapaadik mo ngamin. Isardeng yon dahi tang aramid yaw. Talaga nga isardeng minatawan kwartamin. Napanamin iti sugalon. Hanyan. Awan serbe, tinapangabakan yu iday. Tawan man lati pakakitkitaan may. Insugal yu mutla amin. Ay, at dapay magkiditay lugan mi tatang. Kitain yu Tamang ano pati day kat isugal yaw. Saan? Ila ko minto. Ta iso ti pagpatarimaan mi iti balay may. Day, at damag gaya mon bikiriyo dito sango ti balayaw, baraw, wintata, ay na, talaga nga ado na bindisyon ti dumdum tang kadakayaw, landaw. Madaydayaw ti apo, tata. Tano di kapukin ko awan da gito a bindisyon kada kami. Ay na, managtulong kayo nga main, iso analaka sumangbay ti grasya kada kayaw. Maya ti kasta, baraw. Itultulo yaw, tikas tangar aramiden yaw, baraw.
Nagsakit noon iti tiyan ko, lakay. Anyat kinan mo aya? Inna po ilang mo't. Awang mo sa bala makan dito'y balay, tawang mo may gatangan. Unay ti kastoy panagbiagtan. Awanan tan apulos. Nasakita talaga ti tiyan ko. Diyak sa kabalanan. Itaray na ko na di ospital. Kasano ngay? Awang kwartada. Anya usaran tangay. Umutang tapay lang. Pangasi, mitaray na ko ni di ospital. Apay, di mo maano sanay. Tauray siya. Kanayon ti panagsakit ti tiyan ka. Nga may bturak pa may. Apay, di mo may btura na ya. Saan nga rodan? Ang mga ano ipatay ko na ito, no di nakpala itaray. Sige nga raw. Mabit na ay. Ay, masapol ang mga pira ka. Bakay? Ado ka nun ti bato ti aprom. Uwan nga rod. Anya to sa rintay. Ila ko mo na jilugan ta. Ay, unay mo ti kasto yan. Uwanan ah. Kapilitan na kasta. Oh, at to'y tibas si tatulong mi kada kayo, Mari Ilse. Nimbagla paggatang mo iti agas mo. Ay, agyaman ako unay, pari Lando. Nagsaya at kayo nga agina. Nga raw. Sapay siya ti sumaron na maupira. Tauray siya. Adamo labato ti apraw. Anya, wine. Isumula ka na yun. Ti panagsakit ti tiyang kaw. Kunak ano gagangay la sakit. Dayay. Nga magpara kami gayam. Iti kasasad. Iti asawa. Pari lang daw. Owen pare. Nagpadaan milakit din iti asawak nga adda bato ti aprona. Ala, tumulong kami kaninanang, Mare. Ay nahagyaman kami pare. Talaga na parabor kayo. Saan kayo anaimot? Awanan yaman na, Mare. Kan saan mi ako katitultulong mi? It-itad ni Apo dagita. Iso nga itulong mi met kadagitag kasapulan. Kablawan na kayo nga gina, paray. Gapo iti kinasingpet yaw. Adadapin mintas ti biyag yaw. Sana kas kada kami. Apagdarik matlati kwarta ngay nabak mi di iti sugal. Takasanaw. Sugal mo ilati ng ibautan may. Ala, saan pa'y anala daw ti amin, pare Rafi? Inton agimbag kayo, di yun ulitin ti naramid yo. Kat ni kumaapo Diyos ti pangpangro na yo iti biyagyo, pare. Ta sigurado, asumurot to ti bindisyon kada kayo. Isungaon unain tayo kumati Diyos iti biyag tayo. Sakbay tinain materyalan abanag. Uwan pare, kat agyaman kami kada kayo nga agina. Gapo iti kanayo na kaadayo amang balbalakad kada kami. Nupay saan kami adim ngagiti kalabas. Dumngag kami itan. Agbalbaliw kami ni iti asawa, pare. Pagrebangan tayo ti mangidayaw iti Diyos. Isu adi tay kumaaguray iti supapak, iti intay panagserbi kankwana. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Insurat ni Jenna Almoite. Agiyaman kami.